Молюся за цябе, Беларусь, за тваіх дачок і сыноў, каб была паміж намі любоў. Я малюся да Бога і прашу. Хай прыйдзе да цябе Божае Слова, хай сыдзе на цябе Божая радасць, увойдзе ў нашыя сэрцы. Да Бога любоў і дабрата, Хрыстова любоў. І хоць цяжкія дні існуюць, і шмат злога ёсць між людзьмі, Божа, край наш, прашу, не пакінь, захавай ад няшчасця і граху. Хай прыйдзе да цябе Божае Слова, хай сыдзе на цябе Божая радасць, увойдзе ў нашыя сэрцы. Да Бога любоў і дабрата, Хрыстова любоў. Слава Ісусу Хрысту! Дарагія браты, сёстры, сябры, распачынаем нашу малітву за беларускі народ, за нашу Беларусь, асабліва за тых людзей, якія былі зняволены, за тых людзей, якія былі збіты, пакрыўджаны, за увесь беларускі народ. Далучаем таксама усе нашы намеры да гэтай малітвы, якія вы маеце ў сваіх сэрцах. Благаслаўлёны Бог наш, спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Слава Табе, Божа наш, слава Табе. Уладару нябесны, Суцяшальніку, Духу праўды, Ты ўсюды прысутны, усё напаўняеш, скарбніца дабра і жыцця падаўча, прыйдзі і пасяліся ў нас, і ачысці нас ад усяго благога, і збаў добрыя душы нашы. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, жалься над намі. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Усесвятая Тройца, жалься над намі. Госпадзе, ачысці грахі нашы, Уладару, даруй бясчынствы нашы, Святы, наведай, аздараві немачы нашы дзеля Твайго імя. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахі нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё валадарства і сіла, і слава Айца, і Сына, і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Гасподзь Бог, і Ён з'явіўся нам, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя. Дзякуйце Госпаду, бо Ён добры, бо міласэрнасць Яго на ўсе вякі. Гасподзь Бог, і Ён з'явіўся нам. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе. Акружылі мяне з усіх бакоў, але імем Гасподнім я супрацівіўся ім. Гасподзь Бог, і Ён з'явіўся нам. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе. Не памру, але буду жыць і абвяшчаць учынкі Госпада. Гасподзь Бог, і Ён з'явіўся нам. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе. Камень, адкінуты будаўнікамі, стаўся вуглавым каменем. Ад Бога гэта дзіўнае ў нашых вачах. Гасподзь Бог, і Ён з'явіўся нам. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе. Мы ўдзячныя слугі Твае, Госпадзе, за наша дабрадзейства, якімі Ты нас адарыў. Славім і благаслаўляем Цябе, аддаём хвалу і дзякуем Табе. Узвялічваем у песні Тваю добрасардэчнасць і з любоўю ўсклікаем. Дабрачынца Збавіцелю наш, слава Табе. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Збаў, Госпадзе, людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Даруй супакой нашай краіне і перамогу над усімі нягодамі, і захавай верны Твой народ сілаю Твайго крыжа. Будзьма уважлівыя, мір усім. І Твайму духу. Мудрасць. Пракімен, буду пяяць Госпаду, які дабро мне ўчыніў, буду славіць імя Госпада Усявышняга. Буду пяяць Госпаду, які дабро мне ўчыніў, буду славіць імя Госпада Усявышняга. Усцешыцца сэрца маё ў збаўленні Тваім. Буду пяяць Госпаду, які дабро мне ўчыніў, буду славіць імя Госпада Усявышняга. Буду пяяць Госпаду, які дабро мне ўчыніў. Буду славіць імя Госпада Усявышняга. Мудрасць. Чытанне паслання святога апостала Паўла да рымлянаў. Слухайма ўважліва. Браты, хто можа адлучыць нас ад любові Хрыстовае? Гора ці ўціск, ці пераследаванне, ці голад, ці нагата, ці небяспека, ці меч. Бо напісана: «За Цябе забіваюць нас кожны дзень, лічаць нас за авечак, прызначаных на зарэз». Але ўсё гэта перамагаем дзякуючы таму, хто нас палюбіў. Я ўпэўнены, што ні смерць, ні жыццё, ні анёлы, ні ўлады, ні цяперашнія рэчы, ні тыя, што маюць быць, ні сілы, ні тое, што высокае, ані што глыбокае, ні якое-колечы іншае стварэнне не зможа нас адлучыць ад любові Бога, што ў Хрысце Ісусе Госпадзе нашым. Праўду кажу, у Хрысце не маню, сведчыць мне сумленне маё ў Духу Святым, што ў сэрцы маім маю вялікі сум і боль няспынны. Я жадаў бы лепш сам быць адлучаным ад Хрыста за братоў маіх, родных целам ізраільцянаў, якім належыць усынаўленне і хвала, і запаветы, і данне законаў, і выкананне службы Божай, і прырачэнні. Да іх належаць прайцы, з іх таксама Хрыстос целам, каторы ёсць над усім, Бог благаслаўлёны навекі. Амін. Мудрасць. Алілуя, алілуя, алілуя. З глыбіні клічу Цябе, Госпадзе, Госпадзе, пачуй голас мой. Алілуя, алілуя, алілуя. Хай вушы Твае будуць уважлівымі да голасу малення майго. Алілуя, алілуя, алілуя. І каб быць нам дастойнымі слухаць Святое Евангелле Госпада Бога, молім. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Мудрасць, устаньце, будзем слухаць Святое Евангелле. Мір усім. І Твайму духу. Чытанне Святога Евангелля паводле Мацвея. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Слухайма ўважліва. У той час фарысеі ўчынілі раду, як злавіць Ісуса на слове, і паслалі да Яго сваіх вучняў разам з эрадыянамі. Тыя спыталіся ў Яго: «Настаўнік, мы ведаем, што Ты справядлівы і настаўляеш праўдзіва на Божую дарогу, і не зважаеш ні на кого, бо не глядзіш на асобу. Скажы нам, як табе здаецца, ці можна даваць падатак кесару, ці не?» Ісус, ведаючы іхнюю няшчырасць, адказаў: «Чаго вы мяне выпрабоўваеце, крывадушнікі? Пакажыце мне падатковую манету». Яны прынеслі яму дынар, і ён спытаў іх: «Чыя гэтая выява і надпіс?» Яны адказалі: «Кесара». Тады ён сказаў ім: «Дык аддайце кесарава кесару, а Божае Богу». Пачуўшы гэта, яны здзівіліся і, пакінуўшы яго, адышлі. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Дарагія браты, сёстры, сябры, сёння большасць з нас перажывае страх, крыўду, расчараванне, а многія нават задаюць пытанне, усклікаюць: «Ну што, дзе ваш Бог? Як ён можа дапусціць пакуты невінных людзей, а тым больш дзяцей?» Дарагія мае, я і сам, перажываючы страх, крыўду і расчараванне, магу адказаць вам толькі такімі словамі, у якія я шчыра веру. Гасподзь наш Ісус Хрыстос пакутуе у кожным з нас, а асабліва ў несправядліва засуджаных, бо і Ён некалі быў несправядліва асуджаны, у збітых, як і Ён сам быў некалі збіты несправядліва. І ў тых Ён пакутуе, з якіх здзекаваліся ці здзекуюцца, бо і Ён сам некалі цярпеў здзек. Наш Гасподзь Ісус Хрыстос, наш Бог, Ён з тымі, хто пакутуе, Ён з намі, не з тымі, хто крыўдзіць, хто чыніць зло. Амінь. Змілуйся над намі, Божа, паводле Тваёй вялікай міласэрнасці, молімся Табе, пачуй нас і змілуйся. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся святога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, дастойнага архіпастара Леанарда, богалюбнага владыку нашага архімандрыта Сергея, і ўсіх у Хрысце братоў нашых. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за ўрад належнай улады і ўсіх, што сцерагуць цэласці і спакою гэтай краіны. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Яшчэ молімся за Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь і ўвесь беларускі народ, за стойкасць у веры, мужнасць у выпрабаваннях і вернасць свайму народу ўсіх нас. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Мы, нягодныя слугі Твае, Збавіцелю, Уладару і Госпадзе, прыходзім да Тваёй спагадлівасці і дзякуем са страхам і трымценнем за ўсе дабрадзействы, якімі Ты шчодра адарыў нашу краіну Беларусь. Прыпаўшы да Цябе, пакорна просім захаваць яе свабоднай у супакоі. Пакажы Тваю заўсёдную міласэрнасць нашаму беларускаму народу, спаўняючы ўсе ягоныя добрыя жаданні і намеры, і дай яму дух справядлівасці, згоды, братняй любові і шчырай набожнасці. Горача молімся Табе, пачуй нас і змілуйся. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за братоў і сёстраў нашых у Хрысце і ўсіх хрысціянаў. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Выслухай нас, Божа, Збавіцелю наш, надзея ўсіх, што жывуць на зямлі, і тых, што далёка на моры, і будзь спагадлівы да нас, грэшных, і змілуйся над намі, бо Ты міласэрны, чалавекалюбны Бог, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Сусветны Уладару, спрадвечны Божа, Ты ўвесь свет стварыў і законы для ўсяго ўстанавіў. Кожнаму месца прызначыў, а род людскі так бясконца палюбіў, што Сына Свайго Адзінароднага паслаў на зямлю, каб усе слухалі Ягоную навуку і, ідучы следам за Ім, увайшлі ў Тваё нябеснае валадарства. Мы, дзеці беларускага народу, як маглі, слухаліся Тваіх загадаў, але дзеля чалавечай слабасці часта падалі і зневажалі Цябе сваімі грахамі. Цяпер молім Цябе шчыра, даруй нам нашы правіны, нашу нядбайнасць у адносінах да сябе і да іншых. Даруй таксама тым, хто крыўдзіў нас і зневажаў. Барані нас ад крыўды варожае і дай нам і ворагам нашым духа сапраўднай хрысціянскай любові. Дай нам еднасць веры, згоду ў грамадскім і сямейным жыцці. Загаі нашы асабістыя і народныя раны душы, якія мы самі сабе ўчынілі або ад непрыяцеляў атрымалі. У нашым штодзённым жыцці асвяці наш розум Тваім евангельскім святлом, каб мы, захоўваючы Твае прыказанні, перамаглі ўсе цяжкасці і цярпенні і заўсёды Цябе благаслаўлялі. Пашлі беларускаму народу ахвярных слугаў сваіх, якія праведным, сумленным і мудрым жыццём і дзейнасцю вялі б яго да лепшай долі. Дай нам святое духавенства, благаславі нашы сем'і, каб у кожнай з іх дбалы бацька і ахвярная маці, злучаныя шчырай святой любоўю, выхоўвалі Табе на славу, а бацькаўшчыне на карысць сваіх дзетак. Асаблівую ласку дай моладзі, каб яна атрымала глыбокае хрысціянскае ўсхадаванне і вырасла на карысных сыноў і дачок свайго народу. Благаславі нашы дачасныя дастаткі, не дай гінуць марна тым талентам, які Ты пасылаеш у наш народ, але дай ім свабодна развіцца і закрасаваць Табе на славу і ўсяму людству на карысць. Благаславі працу сялянаў на раллі, работнікаў на фабрыках, вучоных, пісьменнікаў, мастакоў, каб з іхняй дапамогай беларускі народ мог разумна і прыгожа жыць і развівацца. Цябе, Усячыстая Багародзіца і наша Нябесная Маці, просім, пакрый нашу краіну Тваім святым покрывам і будзь нашай апякункай і заступніцай. І Ты, святая Ефрасіння, асветніца Беларусі, і ўсе святыя заступнікі беларускага народу, маліцеся за нас няспынна, каб мы сталіся народам святым, які выконвае волю Божую і сваё пасланство, і каб мы ўзнеслі свой уклад у агульнае дабро тут, на зямлі, а ў прышлым жыцці атрымалі вечнае шчасце і няспынна аддавалі славу, пашану і пакланенне Богу Тройцы Адзінаму, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Мудрасць. Усесвятая Багародзіца, заступіся за нас. Боль годную пашаны за Твою любимую, и беспородную небыш славную за Серафимов, что, заховавши дяволство, родила Бога Слова, Иисую Богородицу Тебе мы возвеличиваем. Слава Табе, Хрысце Божа, надзея наша, слава Табе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсюды на веки веков. Аминь. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Ойча, благослови. Хрыстос, праўдзівы Бог наш, малітвамі ўсячыстай сваёй Маці, святых слаўных і годных пахвалы апосталаў, між святымі айца нашага Кірыла, біскупа Тураўскага, святой Маці нашай Ефрасінні Полацкай, асветніцы Беларусі, малітвамі святога мучаніка Іазафата, архіепіскупа Полацкага і ўсіх святых заступнікаў беларускага народу, малітвамі святых і праведных Бога Айцоў Якіма і Ганны і ўсіх святых, хай змілуецца над намі і збавіць нас, бо Ён добры і чалавекалюбец. Аминь. Магутны Божа, Владасу светаў, вялікіх сонца і сэрц малых, над Беларусёй Ціхай і ветлай, расы прамені Твае хвалы, дай спору працы, штодзённай шэрай, на лусту хлеба, на родны край, павагу, сілу і